Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, thumma assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd, faya ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin biqalbin salim walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja kehadirat Allah Azza wa Jalla. Puji kehadirat Allah yang Maha Suci, Allah Rabbul Izzati. Syukur kehadirat Allah yang Maha Ghafur, yang telah memberikan kita bermacam-macam nikmat yang tak terhitung banyaknya. Salawat dan salam semoga tetap terlimpah kepada Nabi kita Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, dan mudah-mudahan kita semua diakui sebagai umatnya mendapatkan syafaat di yaumil qiyamah. Amin Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di kesempatan khutbah ini, khatib berwasiat, khususnya untuk diri khatib sendiri dan umumnya jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dengan sebenar-benarnya takwa, tentunya dengan kaidah imtithalul awamirillah wa ijtinabun nawahi, menjalankan seluruh perintah Allah dan menjauhi yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tak terasa tentunya detik berlalu, menit berganti, kita sudah memasuki bulan Maulid, di mana bulan Maulid ini adalah bulan dilahirkannya baginda kita, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya baginda Nabi adalah anugerah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala untuk sekalian alam. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, di dalam surat Yunus ayat 58, yang artinya, katakanlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab keutamaan, anugerah dan rahmat Allah lah, maka bergembiralah kalian. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita selaku muslim patutlah untuk bergembira dengan datangnya, lahirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah kita. Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kabar kegembiraan atas rahmat dan anugerahnya, maka tentunya baginda Nabi merupakan anugerah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala
baginda Nabi memiliki keutamaan, keistimewaan serta keagungan yang tentunya tidak dimiliki oleh makhluk lain. Sehingga tentunya kita selaku muslim, ketika ucapan kita tentunya kita mengikuti yang dikatakan oleh baginda Nabi. Perilaku kita sebagaimana yang dicontohkan, yang diperbuat oleh baginda Nabi, dan perbuatan kita adalah perbuatan yang harus meniru bagaimana perilaku perbuatan baginda kita Nabi besar Muhammad SAW. Karena baginda Nabi ucapannya merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Perbuatannya pun merupakan wahyu, sehingga apapun yang Rasulullah SAW contohkan kepada kita merupakan anugerah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah yang diucapkan oleh baginda Nabi adalah merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita pun sama-sama meneladani akhlak yang dicontohkan oleh baginda Nabi, akhlak yang sangat mulia dan sangat agung. Nabi memiliki akhlak yang agung yang tentunya kita sebagai umat muslim wajiblah kita mengikuti akhlak yang dicontohkan oleh baginda Nabi. Akhlak yang dimiliki oleh baginda Nabi ini tentulah akhlak yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan di dalam Al-Qur'anul Karim. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan baginda Nabi diutus ke muka bumi ini adalah tentunya untuk menyempurnakan akhlak. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Atau di ayat lain, baginda Nabi SAW diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak. Innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Tidaklah baginda Nabi diutus kepada kita adalah untuk menyempurnakan akhlak. Maka tentu sewajarnya ketika kita mencontoh akhlak yang diperbuat oleh baginda Nabi SAW. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang selanjutnya, sebagai seorang muslim, kita pun sama-sama mengikuti apa yang menjadi perintah yang diperintahkan oleh baginda kita Nabi besar Muhammad SAW. Karena baginda Nabi diutus adalah untuk rahmatan lil alamin, meneladani suri tauladannya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Yakin nyata telah nampak di diri beliau baginda Nabi ada suri tauladan untuk kita. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Keseharian baginda Nabi yang setidak-tidaknya dalam kesempatan ini ingin saya sampaikan. Mudah-mudahan kita sama-sama mengikuti apa yang diperintahkan oleh baginda Nabi. Nabi SAW mencontohkan kepada kita ketika kita hadir dalam perkumpulan jamaah majlis ilmu, senantiasa menggunakan pakaian yang rapih dan sopan untuk menghadiri jamaah atau majlis ilmu. Dan baginda Nabi pun menganjurkan kepada kita bagaimana kesehariannya ketika duduk dalam majlis ilmu, duduk dalam berjamaah, tentunya tidak sama sekali menyender ataupun tidak pernah fokus dalam memperhatikan orang yang menyampaikan mau'idhah hasanahnya kepada kita. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baginda Nabi pun dalam kesehariannya sangat menyenangi atau menyukai wewangian, terutama minyak kasturi. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baginda Nabi pun sangat menyukai warna, yaitu hijau dan putih, dan paling baginda Nabi cintai adalah warna putih. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Banyak tentunya bagaimana yang dilakukan, perilaku yang dicontohkan oleh baginda Nabi. Tentu baginda Nabi merupakan rahmat bagi seluruh sekalian alam. Akhlaknya yang agung, akhlak yang mulia, banyak disenangi dan tentunya banyak dikasihi oleh seluruh umat. Bukan hanya oleh orang muslim, namun orang kafir pun begitu yakin kepada baginda Nabi akan akhlak Nabi yang mulia, akhlak yang agung. Namun ketika baginda Nabi menyampaikan ajaran agama Islam, ketika menyampaikan dakwah tauhid, dakwah yang hak, tentunya orang kafir mulai tidak suka dengan dakwahnya Nabi. Maka tentu pantas ketika kita di antara kita menyampaikan dakwah, menyampaikan ajakan yang hak, maka tentunya di antara kita ada yang tidak suka, bahkan membenci. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Telah nampak di diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri tauladan dan rahmatan lil alamin kepada kita. Tentunya kita sama-sama mencontohkan apa yang diucapkan oleh baginda Nabi, apa yang diperbuat oleh baginda Nabi, apa yang dilakukan oleh baginda Nabi, karena merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di bulan Maulid ini kita sama-sama terus mempelajari sirah nabawiyah, mempelajari bagaimana perjalanan-perjalanan baginda Nabi sehingga hadirnya kecintaan kita kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita tidak mencintai baginda Nabi ketika ada di antara kita ataupun di sebagian lain yang bahkan sampai menghina Nabi kita. Tentu kita sebagai umat muslim wajib untuk membela Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan walaupun singkat mengingatkan kepada kita bulan Maulid adalah satu kegembiraan buat kita. Bagaimana ucapan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, ketika kita bahagia, ketika kita bergembira dengan datangnya baginda Nabi, sama saja dengan menghidupkan agama Islam. Amin Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma fashalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa nurina maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat
على كل شيء قدير. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واغفر لنا والمسلمين وقنا وإياهم من شر مصائب الدنيا والإنسانين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.